doi, no, un sot e un parsore, al è tacât sot.